Merhaba arkadaşlar. 1995 model 5.2 Cherokee. Aracımız çalışmıyor diye bize geldi. Aracı inceledik. Aracın motor beyniyle alakalı problemi var. Şimdi aracı çalıştırmak isteyeceğim. Araç çalışmayacak. Evet. Bazen çalışıyor. Bazen çalışmıyor. Görüyor musunuz? Motor lambası yanıp sönüyor. Şimdi çalışacak araba. Evet. Şu an söndü. Bu imkanlar bana ulaşabilirler. Bunu garantili olarak yapıyorum. Motor beyninde problem oluşuyor bu araçlarda yaşıyla alakalı. Garantili olarak dediğim gibi motor beynini onarıyorum. Ve 1 sene motor beynine garanti veriyorum. Bu problem için bana ulaşabilirsiniz. Motor beynimizi onardık.